Tŷ'r Cyffredin yw siambr etholedig Senedd y DE. Yma mae aelodau seneddol, sy'n cael ei galw'n ASau, yn dadlau materion pwysig, yn creu ac adolygu ein cyfreithiau, yn cynrychioli'r gyfraith a sicrhau bod y llywodraeth yn atebol. Caiff aelodau'r Tŷ'r Cyffredin eu hethol gan y cyhoedd yn ystod etholiad cyffredinol. Yn gyffredinol, maent yn aelodau o blaid wleidyddol, ond mae rhai yn annibynnol. Mae 650 o aelodau seneddol, a phob un yn cynrychioli ardal wahanol yn y DE sy'n cael ei galw'n etholaeth. Mae pob AS yn rhannu ei amser rhwng Tŷ'r Cyffredin a'i etholaeth. Mae'n rhaid i ASau bennu beth sydd orau yw plaid a'r bobl leol y maent yn ei cynrychioli. Mae hynny'n cynnwys y bobl nath bleidleisio drostynt, y bobl nath bleidleisio dros ymgeisydd gwahanol, neu'r rheini wnaeth beidio a phleidleisio o gwbl. Ar ôl etholiad cyffredinol, arweinydd y blaid sydd ar mwyaf o ASau wedi'i hethol fydd yn dod yn brif weinidog. Maent yn arwain y llywodraeth ac yn penodi oddeutu 20 o uwchweinidogion i greu cabinet. Mae'r gweinidogion hyn yn cydlynu gwaith yr holl adrannau llywodraethol gwahanol. Y tu mewn i Dŷ'r Cyffredin, mae 2 ochr. Ar un ochr, y llywodraeth sy'n rhedeg y wlad, ac ar yr ochr arall, y gwrthbleidiau sy'n gwirio ac yn herio gwaith y llywodraeth. Mae llefarydd Tŷ'r Cyffredin yn eistedd ymhen yr ystafell a chadw trefn ar y tŷ drwy gadeirio dadleuon. Mae cwestiynau'r prif weinidog a chwestiynau gweinidogol yn rhoi cyfle i ASau o bob plaid i godi materion neu herio polisïau'r llywodraeth. Gall ASau hefyd wneud cais i ofyn cwestiwn brys ynghylch pwnc llosg. Os bydd hyn yn cael ei ganiatáu, bydd y gweinidog cyfrifol yn cael ei alw i'r tŷ i gyflwyno datganiad mewn ymateb. Wrth gwestiynu gweinidogion a dadlau materion, gall ASau rannu barn a phrofiadau eu hetholwyr gan egluro sut gall polisïau newydd neu newidiadau i'r gyfraith effeithio arnyn nhw. Un o gyfrifoldebau allweddol Senedd y DE yw creu a ffurfio cyfreithiau. Mae Tŷ'r Cyffredin a Thŷ'r Arglwyddi yn rhannu'r cyfrifoldeb hwn. Ni all y llywodraeth greu deddfe newydd na chodi trethu newydd, heb gytundeb y Senedd. Gelwir syniad am gyfraith newydd yn fil, a rhaid i bob bil sy'n cael ei gyflwyno i'r Senedd fynd drwy gamau gwahanol cyn iddo ddod yn gyfraith. Yn Tŷ'r Cyffredin, bydd ASau yn cyflwyno sylwadau ar y bil, yn ei ddadlau ac yn ei ddywigio drwy sawl cam gwahanol. Yna bydd yn mynd drwy'r un camau yn Tŷ'r Arglwyddi. Ar ddiwedd y broses, rhaid i'r ddau di gytuno ar eiriad terfynol y bil. Yna bydd yn cael ei basio ymlaen i'r frenhines. Fydd yn rhoi cymeradwyaeth ffurfiol neu gydsyniad brenhinol, ac mae'r bil yn dod yn gyfraith ac yn ddeddf seneddol. Y tu allan i'r siambr, mae llawer o'r ASau hefyd yn aelodau o bwyllgorau trawsbleidiol penodol. Mae'r rhan fwyaf o bwyllgorau penodol yn Tŷ'r Cyffredin yn efelychu adrannau llywodraethol. Enghraifft, mae'r Pwyllgor Materion Cartref yn gyfrifol am graffu gwaith y swyddfa gartref. Mae pwyllgorau dethol yn adolygu polisïau a gwariant y llywodraeth, drwy gynnal ymholiadau i edrych ar faterion penodol yn fanwl. Gelwir hyn yn graffu. Mae pwyllgorau yn gofyn i arbenigwyr ac aelodau'r cyhoedd i rannu gwybodaeth ac arbenigedd o ran sut mae cyfreithiau a pholisïau yn effeithio ar eu bywydau bob dydd i liwio'r ymholiadau. Ar ddiwedd ymholiad, mae pwyllgor yn ysgrifennu adroddiad gydag argymhellion, y bydd y llywodraeth fel arfer yn ymateb iddynt o fewn 60 diwrnod. Felly mae Tŷ'r Cyffredin wrth wraidd democratiaeth y DE yn dadlau materion mawr pwysig, yn creu a siapio cyfreithiau a sicrhau bod y llywodraeth yn atebol. Mae llawer o ffyrdd y gallwch gymryd rhan a chael mynegu eich barn, waith Beth fo'ch oedran. Gallwch ddilyn eich AS lleol ar y cyfryngau cymdeithasol, neu gysylltu dros e-bost, mewn llythyr neu dros y ffôn, i drafod mater sy'n bwysig i chi neu eich cymuned. Gallwch ddechrau a llofnodi deisebau ar-lein, neu gyflwyno tystiolaeth i bwyllgor penodol am y materion sy'n bwysig i chi. Drwy gysylltu a'ch AS lleol, pleidleisio, deisebu, ymgyrchu a mwy, gallwch fod yn rhan o waith Senedd y DE. Beth fyddwch chi'n ei wneud?